suis pas tout à fait au courant. Alors, je crois qu'on est à la colle sur loup. Il s'agit d'un festival dédié à la poésie et à notre ami le loup. Véronique Champollion pour l'homme loup et Pascal Gabé, qui est un lithographe parisien, pour l'affiche. En première partie, vous allez assister à une lecture de texte de Christina Castel. Pour la version française. Patrick Quillier pour la version française, qui est un spécialiste, je crois, des langues hispaniques et des langues latines, qui traduit les grands poètes portugais en prose. Voilà. Bien, et puis ensuite, nous aurons un récital de chansons de mon ami Doumé Ottavi, qui est un chanteur corse. Voilà, mais je ne peux en dire plus que je n'en sais pas plus. Mesdames et messieurs, je vous prie d'être à vos portables et d'être le plus attentionné à ce qui va se produire sur cette journée. Merci beaucoup. Merci. Quel talent. Quel talent. Quel talent. C'est très pesant pour tout le monde d'écouter des poèmes de notre langue. El mundo es un país de muertos que caminan hacia su funeral. Las caras de la gente son sudarios. S'il vous plaît. Je peux recommencer. El mundo es un país de muertos que caminan hacia su funeral. Las caras de la gente son sudarios, con ojos herrumbrados y sueños de rodillas, estrías de sol, rocío evaporado. Son los niños que el imperio deshoja hacia la muerte cada cinco segundos en todos los follajes de todos los confines. El capitalismo es un pulpo famélico de llantos erizados, es un cráter de cielo que asesina gorriones. Me estremece un traje de lirios deshojados. Ay, se tuvo que meter la luneta. Que amontinan. Perdón, se hace la plus fácil con zapa, que se espera mejor. El capitalismo, me estremece un ultraje de lirios deflorados que amotinan mi alma y desafían al supremo. Pero los dioses antropófagos no escuchan. Y mi sed interroga los milagros y el arcano responde con más crímenes y los ángeles de la guarda se rinden al sistema. Pero vendrán los puros del planeta a demolir los olimpos de crueldad, a inventar ciudades sin cadalso, a desnudar de libros las bibliotecas para leer a Bachelard, a Solar, a Jondón, en San Telmo, en Polner o en Beirut. Vendrán a desatar los museos de sus rejas para que la libertad guiando al pueblo funde la equidad y el grito del Guernica extirpe el horror. Vendrán a multiplicar panes y amor para dar de comer al hambriento, para dar de beber al sediento, para inventar fronteras sin techos. Y que negros, blancos, amarillos, pardos, retosen como arcillas saciadas en los páramos y bailen al ritmo de una caja musical. Así, solo así, el mundo será un país de inocentes. Y se abrirá por fin, cubriendo el infinito, un buque de arpegios que tatuará el porvenir.
cratère du ciel. Le monde est un pays de morts qui marchent vers leurs funérailles. Les visages des gens sont des suaires avec des yeux rouillés et des rêves à genoux. Stries de soleil, rosés, évaporés. Ce sont les enfants que l'Empire effeuille vers la mort toutes les 5 secondes, toutes les 5 secondes, dans tous les feuillages de tous les confins. Le capitalisme est un poulpe affamé de pleurs hérissés. C'est un cratère du ciel assassin de moineaux. Il m'ébranle, cet outrage de lys défloré qui ameute mon âme et défie le suprême. Mais les dieux anthropophages n'entendent point, et ma soif interpelle les miracles, et l'arcane répond par d'autres crimes, et les anges gardiens se soumettent au système. Mais viendront les purs de la planète pour démolir les olympes de cruauté, pour inventer des villes sans échafaud, pour vider les bibliothèques de leurs livres et lire Bachelard, Zola, John Donne à Saint-Elmo, sur le Pont-Neuf ou à Beyrouth. Ils viendront délivrer les musées de leurs grilles pour que la liberté guidant le peuple fonde l'équité et que le cri de Guernica extirpe l'horreur. Ils viendront multiplier les pains et l'amour, donner à manger à l'affamé, pour donner à boire à l'assoiffé de lumière, pour inventer des frontières sans plafond, pour que noirs, blancs, jaunes, métis s'ébaudissent sur la lande comme des argiles abreuvées et dansent au rythme d'une boîte de musique. C'est ainsi, rien qu'ainsi, que le monde sera un pays d'innocents et que s'ouvrira enfin, couvrant l'infini, un bouquet d'arpèges pour tatouer l'avenir. Je vais faire un repos chez toi. Pour dire un poème que j'ai consacré à l'homme que j'aime. C'est beaucoup dire l'homme que j'aime, hein. Que ça s'appelle André Chénier. Mm-hmm. Alors on va faire une trêve pour cela et après on remonte avec la folie. Mais même les poèmes d'amour de couple, sont traversés pour la vie de tout. Parce que c'est ça que m'importe le plus. Alors je ne sais pas si c'est court, mais je ne sais pas si les rythmes, tu vas te sentir bizarre de dire un poème d'amour, je ne sais pas, on va voir. Aimé, André Chénier s'appelle nous. Ah non, c'est en castillan que je dois le lire. Tu peux le dire en français finalement. Tu peux le dire en français. Aimé, non, je vais le dire en castillan. C'est ce cœur, tu... non, je vais le dire en castillan. D'accord. Nosotros, nous, a André Chénier. Amar es sacudir todo follaje, desabrigarse, desposeer, ser núcleo, sustancia, entidad. Amar es refundar la niñez. Aimer, c'est secouer toute ramure, se désabriter, se déposséder. Être noyau, substance, entité. Aimer, c'est refonder l'enfance. Como un huérfano de pan, desamparado como la vida, audaz como la muerte, como el caballero andante, como un Cristo sin rodillas, como el hombre que camina, vos. Mi hombre, me llegaste, nous llegamos. Tel un orphelin de pain délaissé comme la vie, audacieux comme la mort, tel le chevalier errant, tel un Christ sans genoux, tel l'homme qui marche. Toi, mon homme.
m'arriva. Nous nous arrivâmes. ¿Acaso sea profano amarse en la caída? Hay tanto ser famélico de sueños, tanto hombre que gime por una amiga. Hay tanto cementerio. El mundo es un pelotón de obedientes. Solo los vientres henchidos de hambre y los niños no nacidos se rebelan. Peut-être est-ce profane de s'aimer dans la chute. Il y a tant d'êtres affamés de rêves, tant d'hommes qui pleurent pour quelques miettes. Il y a tant de cimetières. Le monde est une horde obéissante. Seuls les ventres gonflés par la faim et les enfants non nés se rebellent. Mon amour, somos dos flores descalzas bajo nieve, sin más ropaje que el espasmo cardinal de la raíz, nuestra raíz. Desnudos como en invierno los ojos de los pájaros, desatardecemos. Mon amour, nous sommes deux fleurs aux pieds nus sous la neige, sans autre habit que le spasme cardinal de la racine, notre racine. Nus comme en hiver les yeux des oiseaux, nous sortons de la nuit. Jasmine Bourreau. Se parle des Palestiniens, libanais. Tyrannien. Ah non, Tyrannien, mais je l'ai écrit dans ce moment-là. Il y a d'autres poèmes écrits pour les Iraniens, mais je ne l'ai pas ici, mon amour. Un peloton de verdugos persigue a los jasmines. Quelqu'un parle en castellano ici? Personne. Non, alors se complique. Oui. Un pelotón de verdugos persigue a los jazmines que danzan con la brisa. Libaneses, palestinos humanos, se les mueren los soles en los párpados, tienen horizontes cortados con tijeras, se alimentan de llantos succionados y en el alma acunan una paloma. Le peloton de bourreaux poursuit les jasmins qui dansent avec la brise. Libanais, palestiniens, humains. Les soleils se meurent sur leurs paupières. Leurs horizons sont tranchés au ciseau. Ils se nourrissent de pleurs ravalées. Et dans leur âme, ils bercent une colombe morte. La sève les repousse et la mort les saccage. Tous les firmaments leur sont défendus. La prière vers un Dieu devenu sourd sillonne leur haillon. Et à chaque bataille, Thanatos l'emporte sur Eros. Les cloches ne sonnent plus des angélus de pétales. Les clochers épouvantés sifflotent des squelettes tels des feux d'artifice. Le pouvoir lance des missiles qui se brisent dans un fracas de bombes et d'ossements. Et il meurt en s'avortant, telle une fleur avant d'être née. Mais quoi? Que fais-je avec ma seule voix qui brame? Des millions d'étoiles suicident mes joues, pendant que mon âme traverse les galaxies de cèdres, pour que l'univers s'abreuve dans des nids calices, pour des bouquets de petits pieds de bébés bien nourris, pour un ciel qui dirige l'orchestre d'un cœur d'ange. Et un lit qui fasse naviguer les jasmins sur les mers vers la paix. Bon, je ne sais pas, maintenant je vais lire, comment ça s'appelle? Les bottes longues. Torrent, non? Oui, on avait dit Torrent.
c'est grave tous les poèmes, il faut le tenir bon. El mundo es el torrent. El mundo, c'est terrible, C'est pas terrible les poèmes, ce qui est terrible c'est le monde. Ici il y a un vers qui dit, les corbeaux débordent les colombes. Et ça fait peut-être des mois, le pape qui s'est absenté de chez ma fille a lancé pour la fenêtre des colombes. Et les corbeaux ont dû les attaquer. Oui. Alors je me suis souvenu de ce poème que je l'avais écrit auparavant. Et j'avais écrit la même chose que s'est passé. Mais c'est bon. El mundo es un alambrado de espinas en cuya telaraña reptan niños ciegos. Llueve el sol un alba sin vestidos y un violín ensaya una plegaria, pero es mudo. Le monde est une clôture d'épines, toile d'araignée aux rampes des enfants aveugles. Le soleil pleut, une aube sans habit, et un violon ébauche une prière, mais reste muet. L'œil strabique de Dieu a perdu son axe. Les corbeaux dévorent les colombes. La bonté efface les lignes de sa main. Et Jéricho esquisse un radeau rédempteur, mais il meurt. Tout est abîme. Ironie de l'histoire, la chaîne d'or de ton enfance se penche avec ton cou pour féconder ma bouche. Nous germons. L'amour consolera peut-être de tant d'ombre. La douleur sanglotera peut-être. Bon, je crois que pour finir, il faudra mettre une chose, la seule chose que c'est un chant à la vie, un hymne, c'est mis en musique classique, ça. Je l'ai écrit en 1988, je ne sais pas, qui s'appelle Semas. C'est mon désir, c'est comme ça que je vais le monde. Je l'ai écrit en 1988 et je continue à sentir la même chose. Presas van a encarcelarnos, a ellas y a mí. Ellas las miles más miles de almas esbeltas que conmigo son contrabandistas, de valores, de utopía, de arte. Arte, negación de la finitud humana. Vivir sin máscara es un deseo de belleza. Semence. Prisonnières, on va nous emprisonner, elles et moi. Elles, des milliers de milliers d'âmes sveltes qui, avec moi, sont contrebandières de valeur, d'utopie possible, d'art. Art, négation de la finitude humaine. Vivre sans masque est désir. C'est mon rêve de toujours, vigilance pour les rêves. C'est une soif de mains ouvertes, cette soif si grande qu'elle m'étouffe. Je veux que chaque fenêtre éclaire un violon, un piano, une harpe, quand toutes les avenues du monde, des sculptures de Giacometti regardent ravies la Pietà. Je veux que dans tous les sièges des gouvernements, dans tous, un Christ de Velázquez avorte l'horreur, cette soif, soif bénie, qui laboure et reverdit l'âme, vie prodigieuse qui étend le désir de la saisir vraiment, et la trêve s'en vient à pas retarder. Je veux que Fra Angelico s'échappe du Prado et que l'Annonciation parcourt le monde de sa lumière. Je veux que Renan et Mantegna, Uccello, Léonard et Monet soient traces phares et qu'ils proscrivent les bourreaux pour que jamais. Nous sachions une bonne fois pour toutes qu'il est déjà l'heure, qu'un amour se livrer absolument est certitude de liberté, que tous les matins, au lieu d'écouter des nouvelles d'âmes sans anges, par Poulenc, Mala,
Debussy, Schubert et Chopin éclatent sur des fleuves qui se changent en mer, mer bleue d'amour qui dans la nuit berce les oreillers avec des madrigaux, des adagios et des clairs de lune. Je veux et je sème, je veux que nous enseignions la beauté, la bonté avec bonté, que le ciel soit toujours piqué d'étoiles. Je veux des adultes au rire virginal et des chérubins en portrait d'enfant, que les sans-pitié respirent Blake, que Rilke exorcise l'évidence, que les petits vieux vivent dans l'honneur, que le pays, le continent, le monde, l'univers soient pour des égaux et sans discrimination. Je veux qu'Éluard, Desnos et Rimbaud, Quasimodo, Yeats, Lorca, Cavafis et Celan dansent en poésie sur toutes les âmes, et que la chanson de la joie de Schiller, l'ode à la liberté, la neuvième de Beethoven, soit l'hymne de tous les justes de la terre pour vivre avec soif, une soif sacrée, pour que l'éveil soit veille, pour semer l'art et l'amour, pour arracher les masques. Rien que la lumière, rien que la vérité. Rien. Le monde peut changer. Yeah, bravo.